Tiaho mai rā te whetū o te ata Kōpui te ao Whare ārau i te pō Ka tū te ao marama He ao. Tāpara patua, tāpara patua, poi. Porotiti tāpara patua, hoi, hoi whana, hoi, hoi, hoi whana, kia rite ki te poi, hei, hei, hei hā! Tūwhitia te opo. Aotearoa, karawhiua! Poi kia mau! Heke iho ana i ō rātou rangatira wahine, e kawea tonu nei ngā uri i ā rātou tikanga taketake. Ko Ana Lee tētahi kua akona i ngā kōrero e pā ana ki tēnei mahi, hei whakaora anō. Katahi ko kaumātua taua paua ki te whakahoki mai ki tō tātou, ki tō tātou whare tipuna. I roto i tēnei pohiri ki te kāhui rangatira ā-iwi, I rongo, i kitea hoki te whakahīhī me te whakaaro kotahi a te iwi i runga i tō rātou papa tūwaewae. Me pēnei taku kōrero, mai rānō tēnā āhua a te wahine, engari katahi anō ka puta mai i te rā nei, e tino harikoa ana au, ā, kua tū kaha, kua tū manawa nui e ngā wāhine. Otirā kei te kaha korerohia ngā wahine nei e te tokomaha. Kei tēnā, kei tēnā ōna ake whakaaro, ko te tumanako mā te māramatanga ka mōhio. E tika ana tēnā kōrero to hoki i te kore. Nō te kore ka puta mai ko te poi. Kātahi ka hanga e ia ngā rangi ko Pāpā ka puta ko Tāne mā, ko ngā atua tāne. Kātahi ka puta mai ngā atua e mōhiotia nei e tāua nei, nā, ko Urutungāngana mai, 70 ngā atua, Urutungāngana, Horoihoroa, Kaipuru, hai mātua tae rawa atu, ā, ki a Ruamoko, ērā atua katoa. E te ainukunuku i te pouritanga o Rangiraukopāpā i tōna piri, ka, kātahi ka puta mai ko ngā rei. E noho ngā rei i te komato o te rangi, ngā atua taioreore rātou. I roto i te ainukunuku ka puta mai ngā rei. Mai te ihoarei a Io-mātua ka puta mai ngā rei. Ko ia rei kei, kei te taha o te atua tāne. 70 ngā rei, 70 ngā atua tāne. Ko ia atua tāne he rei ki tōna taha. Ko e ka ia ngā rei ngā mea whakatupu o ia āhuatanga o te ao. Ahakoa te ngāru, ko te rākau, o ngā kāpua, ko te taha o te tupu o ērā mea, nō te rei tērā. Kātahi, kāre i ngā atua tāne te mana whakatupu, te mana hanga, i a rātou, ko ngā rei anake tērā. Mā ngā rei i heke mai i ngā rangi ki te moe ki ngā atua tāne, kātahi ka huri rātou hei hine rei, ara ko ngā atua wahine ērā. Karetai ngā atua tāne te mana tupu, kātahi ka moe ngā rei ki ngā atua tāne, ka huri ngā rei ki ngā hine rei, arā ko ngā atua wahine. I roto i ngā mea katoa o te ao, he taha o te atua tāne, he taha o te hine rei. Whakaaro is just hearing, it's, it's honestly hearing our tupuna. So I would think a pivotal time for me was being lucky enough to do the interviews um, for all of the claimants on our, uh, and funny that comes around in a circle, of the um, settlement. And I was a transcriber and I was listening to people like uh, Sir Robert Mahuta, listening to people uh, like uh, Lady Daiha, listening to people like Shane Solomon, who were pivotal in that time, my pop, um, in that era. And when you hear something like that, okay, now what am I going to do? And that's just how it is. You hear what they've done, but what are you going to do? What were your teachers saying about you when you were at Rākau Why are you asking so many questions about the world? You're one of those ones. Are you? Wow. I knew there was a reason why there was something eerily similar about you. Something, something about her that seems eerily familiar to me. Wow, is, is that true, is it? You were always the inquisitive one. Just, oh, well, no, because I was the dumbest person at maths, and now I'm telling Parliament how to run their tax system. So I went there. So no, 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 no. I, I was definitely blonde at kura, still am, but there's moments where I'm like, oh yeah, no, let's go save the world. But Ko tēnei uh, kōrero nā pea, haere ki te poho uh, o tōku tipuna kuia o Hinenui Te Pō. Ki reira koe tauwhirotia mai ai. Ko tērā kōrero, he kōrero nui tērā ki roto i te ao Māori. Ā, koirā hoki te, te tīmatanga mai o tēnei mea o te, ā, o te mate. I a Hinenuitepō. Ā, kua takoto te, te, i roto i te ao Māori ko tēnei whakaaro nā, he takirua te haere o ngā mea katoa i roto i te ao Māori. Ā, kāore e taea e koe te kōrero mō tētahi mea, me mātua kōrero rawa koe mō tētahi mea. Kāore koe e mārama ki te pō, ki te kore koe e mārama ki te ao. Kāore koe e mārama ki te māramatanga, ki te kore koe e mārama ki te pōuritanga. Nā, ko Rangi, ā, ko tōna takirua, ko Papa. Nā, ko Tū, ko tōna takirua, ko Rongo. E mātau ana te ao Māori ki āna kōrero, ā, mō Hinenuitepō, whakatika atu a Tāne ka hangaia te whaea o Hinenuitepō, a Hineahuone, e Kurāwaka, ā, kātahi ka whakatōria tana hā atua ki roto, ka matihe ake te mea rā. Ā, ko te tihe mauri ora tērā. Ā, nā te mea i whakahātia e te Atua rā, e Tāne, ā, Nui-ā-rangi ki tana hā atua ka ora ake te mea rā. Ā, kātahi te, te, te tāne rā ka noho ki reira ki te kimi, ā, i te uwha. Ā, kātahi ka werohia ki te upoko, ā, ko te werawera tērā ka, ka werohia ki te taringa, ā, ko te kea tērā ki te ihu, ko te hūpē tērā, ki te waha ko te ware tērā. Ka werohia ki te kēkē, ko te, ko te rikoriko tērā. Ā, kātahi anō ka hāngai, ā, ki te wāhi e tika ana, ka werohia ki reira, ā, ā, ka kitea ia te uha. Nā, ko te hua o tērā, ā, ko tana tamāhine, ko Hine-tītama. Ka whānau a Hine-tītama. Whakatika atu a Tāne ka moea e ia tana, tana tamāhine. Nā, e tohu ana tērā, ā, ehara i te mea e kī mai ana ki a tātou e āhei ana tātou ki te mahi i ngā mahi a te Atua. Engari e kī kē mai ana kai te hē te mahi a te Atua. Ā, kaua tātou e whai tērā. Engari he atua wērā e taea ana e rātou te mahi. Ā, tuatahi, tuarua, nā te hara o te Atua i whai wāhi ai Ā, i puta ai te ihu o te tangata. Kia kore te Atua e hara ki tana tamāhine, e kore e puta te tangata. Ā, nō reira, nā tētahi hara i puta ai tātou. Ā, hoi anō, ka moe i tana tamāhine, ā, he wā tōna ka pātai rā a Hinetītama, Ā, tēnā, a Tāne, ko wai taku pāpā? Ka kī atu te tāne rā, Ā, tēnā, pātai rorirori tēnā. Ā kāo, he pātai tika tonu tēnei. Ko wai taku pāpā? Kī mai ki a au ko wai taku pāpā? Ā, ka whakaaro te tāne rā, ā, ka raru au i tēnei pātai. Kātahi ka kī atu, Pātaihia ki ngā pātū o tō tāua whare. Nā, ka noho te, te, te kōtiro rā ki reira whakaaro ai tērā kōrero, ā, ā, ehara, ka taka te māramatanga ki a ia, ki te tikanga o te kōrero a te tangata rā, he, he karo te kōrero a te Atua rā. Kia pātaitia ki ngā pātū o te whare. Ka mōhio a ia, ko Tāne Atua, koirā hoki tana pāpā. Ka taka te whakamā ki te tangata rā, ko te hara tuarua tērā. Kātahi te, te wahine rā ka whakaaro me, me haere, me wehe atu a ia. Tana kupu whakamutunga ko tēnei nā ki tana tāne. Tāne noho ake ki te ao aitia mai te ao māku e pōhiri, māku e awhi i te pō. Kātahi ka haere. Kua tau i kite atu ai. Kei aua kupu anō ka mārama ake tātou ki te āhua o te wahine me tōna āhei ki te kimi huarahi hei arataki i ngā kārangaranga maha kia ora ai te tangata. So those hapu that had agreed to sign assembled on the banks of the Tukituki River um, between what is now Napier and Hastings and waited for the Crown officials. And after the formalities were over, um, our people were asked who's going to sign. The person who had the authority in our hapu to sign, the ariki with the mana, the mandate, if you like, to sign was a woman called Hineakatioke. And so she said, or someone said on her behalf, this is who will sign for us. And we don't have an actual written record of what the Crown response was, but the story that's come down to us is that that caused some consternation among some of the Crown officials because women under Western law at that time could not sign treaties. They could not sign contracts, they could not make a will, they had no political constitutional power. And so our people were then confronted with a dilemma. Do we do what our independent authority demanded, that the person who had the mana to sign would sign? Or do we do what this new Crown entity wanted and scramble round and find a man? And to my everlasting pride, our hapu said, well, if she can't sign, we'll go home. And so they walked home, and our little hapu never signed the Treaty of Waitangi. Make like Hineahuone and fashion yourself into something the world has never seen before. Ki ahau nei ko ngā wāhine, ā, rangatahi ngā wāhine nei e whai kaha ana i ngā taha o te, o ngā tūpuna, engari e mōhio ana rātou, ā, e tika ana mā te Māori kia tū rangatira. There are some things that I believe and there are some things that you believe. Me te mōhiotanga, ā, ka tū au i roto i te ao Māori me te ao Pākehā. E tika ana tēnā. Ka kitea ai e au ngā wāhine kōrero pērā ana me, me whakamanahia ai te taha Māori, otirā, ka tū rangatira te Māori i roto i te ao Pākehā. Kia pērā anō i ngā wā o mua i te taenga mai o te Pākehā, ko ngā Māori i ako i ngā mea Pākehā, pērā i ngā tohunga. Ko a rātou ngā, ngā mea ka, ka mau tonu rātou ki ngā āhuatanga o te Pākehā, akongia ai. E, whakatapiri atu i a rātou ake mātauranga, kātahi ka, ka, ka nuku a rātou mātauranga. Pēnei i a tātou nei, kaua e mataku i te taha o te Pākehā, akongia tērā taonga, whakahokia mai ki a koe, kātahi ka nuku haere tō, tō mahi. A he uri tēnei nō Ngāti Hinemihi, nō Tūhourangi, Ngāti Tarāwhai, otirā Te Arawa whānui. A i mihi nei a ko Hana Tapiata ahau. A ko taku pukapuka i whakarewa i Nāpo, ko Atua Wahine, The Ancient Wisdom of Māori Goddesses. Ah, he maha ngā reanga, ngā taumata rerekē mō te wero i roto i taua pukapuka, i, i roto i te aroha. Engari ko tētahi ko te akiaki i te kaipānui, ā, ki te āta wetewete i ō rātou ake ā, māramatanga, hononga ā, ki ō tātou tupuna kuia. Ko tētahi o ngā painga o te aro ki ngā kōrero, ki ngā mātauranga, ki ngā kura huna o ngā atua wahine, ko te hāngai ki ō tātou wheako, ō tātou mōhiotanga ā-wahine, e āta wānanga ai tātou, maumahara ai tātou ki ēnei tūpuna o tātou, me te hononga, me pēhea te hono, me pēhea te kite, te mārama, te rongo i a rātou, i te taiao, ā, hoki i roto i a tātou. Nē, kei te oh, huri noa i a tātou i tēnei rā. Ko Hinerauwhārangi, te tamāhine o Hinetītama rāua ko Tāne Māhuta. Engari kare i te kaha mōhio, kare i te kaha rāngona ōna kōrero, ōna kura huna, tōna āhua. Ā, ērā mātauranga, ko te whakamaumahara hoki ki te kaipānui, Ahakoa ngā tāmitanga, ngā pēhitanga, e kore tātou e noho wehe i ō tātou tūpuna. Nē, kei roto i a tātou. Tērā i Rātua. A ko taku toki, o ko taku waka tuku i aku māramatanga ki te ao ko te tuhi, engari kei reira ērā atu reo Māori. Māori ake nei ki a tātou ko te waiata, taonga puoro, ā, ngā mahi a te whare tapere. Nō reira, i toko ake te whakaaro kia pai te puta o taku pukapuka, o tēnei huihuinga mātauranga, me puta ngātahi atu a rātou ko tōna whānau.